Қазақ эстрадасына шоумен шу әкелген әншілердің бірі Айри. Стилі бөлек Вике шарнамызға әкеліп, соңғы жаңалықтармен бөлісті. Сонымен өнер иесінің сүйінші сұрар жаңалықтары қандай? Ендеше бірге білейік. Кит бине баяндармен шоу-бизнестің шуын шығарған Айри тағы бір ән баян түсіріп қойыпты. Қазір жаңа туынды арнайы техникалық дайындық үстінде өңделіп жатыр екен. Алайда әзірге қандай ән, қайда және қалай таспаланғаны жұмбақ. Ол бине баянды бізде көп күтіп қалдық Арай Дарханмен қинамамен деген әніне түсірілген бине баян. Түсіріп енді монтажда бояп жатыр. Құпия ретінде мен айта алмаймын, себебі сосын көрермендерге қызықсыз болады. Сондықтан оны айтпай қояйын. Үшінші клипі бұған дейінгі шоу кешмені бейнебаяндарынан асып түспесе, кем түспейді дейді әнші. Алдыңғы екі бейнебаян өзгершілік ол лирикалық, махаббат, сезім. Сөздері сондай қинама мені деген баяу ән лирика. Сыр сұлуы Мәдина Сәдуақасовамен дуэт жазған Айри әріптестерімен жұптасуын доғарар емес. Әншінің алдағы жоспарларының бірі. Жаңа 2017 жылы дуэттермен басталды. Арай Дарханмен бейне баян шығады. Сосын Бауыржан Бимахамен біз тағы бір керемет әнді жаздық. Жарыққа шығады. Ән дайын. Аты құпия ретінде сақтаймын. Қызық болу үшін. Әннің авторы өзі Бауыржан Бимахан, сөздің авторы Ардақ Тошынбай. Құпиялықты жаны қалайтын аруға алдағы жұмыстарына сәттілік тілейміз. Айдана Құрманғали, Сержан Мелдеханов, Хедлайнер.